Terus aku kasih Pita ya Pita. Terus tuh kata temen aku tuh kotak gini. Terus tuh kayak gimana gitu loh. Sendirian aku di rumah. Penasaran dan sejuk banget gitu loh. Drop gitu. Oke guys, terus teman aku itu tuh kayak serem banget gitu, dia tuh ternyata zombie apaan gitu. Wah nggak tahu banget aku zombie apa. Terus tuh ini bonekanya, ini kan boneka santet kataku. Kamu nanti ambil aja gitu. Terus tuh sudah selesai, dan subscribe dan like semua teman-teman kamu. Dapat button ya gitu. Dadah. Kita punya bapak tidak baik gitu. Bapak tidak baik, bapak itu racun gitu. Terus, gitu lah. Guys, lagi jenazah. Aku dulu ya, soalnya berangkat ke rumah sakit, makan